Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Kole mei he ʻOtua. Potu folofola, Sēmisi vahe 1 veesi 5. Ka ʻo kapau ko e poto ʻoku masiva ai ha taha, ke ne kole mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē, ʻo ʻikai ʻatu mo e lau, pea ʻe foaki ia ki ai. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mālō ʻa hoʻo kei hoko pē ko e takimuʻa ʻi heʻeku fononga. ʻOku ke taki pē ʻeku fononga he ʻaho kotoa pē, pea ʻoku ʻikai te u ongoʻi ai kuo u tuēnoa pe fononga tokotaha. Ke ke hokohoko atu pē ho tataki, pea ke ta ō pē mo koe Sīsū he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. ʻEiki, mālō muʻa hoʻo fie fakaʻatā kiate au ke u kole mei he ʻAfiona. ʻOku ke folofola mai, kole pea ʻe foaki, tukituki pea te ke toʻo kiate au. ʻAmusia muʻa au ʻoku ke fie fakaʻatā ha meʻa pē ke u kole meiate koe. ʻA e poto, ʻa e ʻilo, ʻa e moʻui. ʻEiki, ko e meʻa pē taha ʻoku ou kole, ka ke ka hoko ki ho puleʻanga, manatuʻi muʻa au mo hoku kiʻi fāmili ko e angahala. Ke tau ō pē mo koe Sīsū, ke u aʻusia ʻeku fakaʻamu, ʻio, ke tohi mataʻāʻā homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe kuo ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Kole mei he ʻOtua. ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku ke fie kole ki he ʻOtua? Ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu vivili, fiemaʻu tokoni ki ai, ha fakaʻamu ʻi ho loto? Fakafetaʻi ko e ʻaho ni, ʻoku ʻomi he ʻOtua ʻa e faingamālie maʻa kitaua ke ta kole kiate ia. Ko e palōmesi ʻa e folofola he ʻaho ko eni, kole pea te ne foaki, ʻo ʻikai ʻatu mo e lau. Ka ko e meʻa lelei taha ke tau kole, kaungā ta ō pē mo koe Sīsū. Tau kole pē ke tau maʻu ʻa Sīsū. He ko e tau maʻu pē ʻa Sīsū, ko e tau maʻu kotoa ia ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau kolea. Ko e hā e meʻa te ke kole mei he ʻOtua? ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.